Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan. Tangiang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion nitu hatta Jesus Kristus. Adorakso taparade hata nitu hatta jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohot dame siar debata amata. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hata nitu hata na gabe jamita di partangiang hata na los epistel di minggu info kafit di tanggal 22 Februari 2026. Ima hata nitu hata na tersurat di Evangelium Matius di bidu 4 ayat sada rodi ayat 10 sada. Hujaha madihita tapai hutihu madi bagasan rohat tabe songonoma di dok hata nitu hata. Dungi ditogihon tod di ima Jesus tu halongonan asa diujuni sibolisi ibana. Jadi dung 40 hari, 40 borngin lilingna somangan ibana malema dihilala. Dungi didapoto si pangujuni ima ibana ninama molo natutuho anak ni debata dokoma batuon gabe si panganon. Alai ninama mangalusi na didok suratido apalah hola si panganon hanguluan ni jolma tung nasa hata ni debatado naro sian ibana. Dungi ditugihon sibolisima ibana tuhuta nabadiai di pajongjong maibana tu atas bagas joroi. Dungi ninama madok ibana. Molo anak ni debataho tibuko madirim tutoro. Ai didok suratido dohonon nado akasuru-suruanna manangan nangako asa unang tartuk-tuk patmu tu batu. Dungi nina Jesus madok ibana doho doon didok surati dang jadi ujunanmu Tuhan debatam. Dungi diulahi sibolisima manugihon ibana tupusuni dulu natibo si tutu. Di patuduhom ma tu ibana nasaharajaon na diportibion. Rodi hasangapon na dungini nama madok ibana. Saluhut nai lehonoko dotuho molo oloho marsobat wau. Dungi didok Jesus mamadok ibana. Laho maneho bulis ai didok suratido tuhat debatamdo si sobaumu sasadasado si oluanmu. Dungi ditariko si bulisi maibana jadi Roma akapar di surgo marhubasi di ibana. Ima hatani tuhata. Di hamuak kadongan sahapor siaun turpukon mengkonfirmasi tuhita nuaeng pinomak rupani tuluhal. Na parjulu sian turpuk nata jahai, sian turpuk nata begei, totu na parjulu na naing dohonon na tuhita, danga dok kape sian hitaon na lias sian pangujunan. Tuhan Yesus sendiri pe dang luput sian pangujunan ni sibolisi. Jadi sian nama saun nuaing boy marupa ni tabuat sada kesimpulan pabuan na swadong jolma na lias sian pangujunan. Buasa barane hita madok songoni Tuhan Yesus sendiri pe rodo sibolisi manang rodo si pangujuni mangujuni ibana. Alani ikomanak dohita mangadopi pangujunani. Ima jorupani na parjolo na naing dohonon. Na napadua kon di sude inganan dohot partikir dohita boy tarujun. Di sude inganan dohita boy tarujun. Di jabu, di kator, di hauma, di porlak, di lapo, di onan, bahkan di podoman, di meja makan sendiri, di parpestaan, mularong rupani pesta ujuk mana pesta dia me, di dia dope.
Jalan apa turuhon disude partikian do bohita tarujun. Jadi disude inganan, kemudian disude partikian. Manugut, dangarian, dang botari, dang borngin, musim kemarau, musim hujan, musim durian, musim apokat, doh segala musim na adong, musim ahadope. Hari Senin, bodo hita tarujun, hari Selasa, hari Rabu, sahat tu hari Minggu, na bodo tarujun do hita. Siap bulan Januari, sahat tu bulan Desember, ganup tahun, dan seterusnya. Imajo nabui berengota na parjolo sian turpuko. Jadi tulu hal na dikonfirmasi tu hita marhite pangujunan na tarujud Yesus rupani marhite si pangujuni berarti danga dong jol moka pina lias sian pangujunan. Disude inganan do hita bui tarujun. Dijabu. Saya suatu tapikir rupani naung steril jabui siap pangujunan bahkan di gereja sendiri. Jadi patut doh ya di dok Martin Luther di mana Tuhan mendirikan gerejanya, di sampingnya itu iblis membangun gubuk-gubuknya. Di sude partikian hari Senin bodoh hita tarujud bahkan di hari Minggu sendiri. Imajo na parjolo. Na paduahon taboto do inti godaan manang pangujunan ni sibolisi ima ditulu hal. Nah dia mai na parjolo hidup yang gampang. Menjadikan batu menjadi roti. Kan itu nak didokon molo na tutudo ho anak di debata. Baim maju batuan gabe roti. Nana yang dohonon na disi boy do tarujuk kita di ujuni sibolisi marhite-hite hidup yang gampang. Da odo godaan na ubalga di partikiatan waingon, mangan nakso mangula, mamora nakso adong usahana rupane. Pokokna mulubuy niyan simsalabimma. Holam manurati akka angka-angka satabi itor boy rupani idok rohana mamora ibana. Hidup yang gampang. Napaduakon hidup serampangan tetapi aman. Menjatuhkan diri dari puncak menara, toh malaikat akan menatang. Dabuham madirim, dain nasibolisido, rodan no suru-suruan, manugu-nuguho, unak taraktuk, pakmi. Daido didokon, hidup serampangan tetapi aman. Unang mamabuk agama naninay rupani, jadi hamuak kamang dohot tamu inang, percaya si percaya, tapi percaya dengan akal sehat manian. Jadi suatu ngadong nagabe mabuk ate mabuk agama naninay. Jadi hidup serampangan tetapi aman. Napatuluhon hidup sukses yang cepat, instan. Molo si panganon fast food naninay. Sembah iblis seluruh dunia ini akan diserahkan kepada kita. Hidup sukses yang cepat. Kodang do jolma na tergoda, na tarujun di bain ngolu si sone. Sudedu hita marsita-sita na yang sukses. Alai siat dalan na manianate jala siat tikina. Arong do jolma sukses dak siat dalan na. Arong do jolma sukses dak tikina. Topu sanita rupane. Jala di boto sibolisido akamang dohot tamu inang titik lemah ni jolmai. Ima ditolu titik. Dia mai satabi subion non. Molo hata Indonesia na perut. Di sido titik lemah ni jolma sada. Iman. Napatuluhon niat. Jala molo disingkat gabepin ate. Perut, iman, dan niat. Alani sotung talehon pintai tu sibolisi. Sotung maon dibobol ngulut taon. Songon ATM tai molopola di boto halak pintai rupani manang napiga angkai na di sinoni bah boydo gabe luanga kita boydo di horus sude hepeng na adong
di tabung atai. Alani mana mahita. Hamo kadongan sahapor siaon adong dohia manukun songonon pasa pola adong pangujunan. Inna dongani rupane. Kabui dui dihapus Tuhani siap purtibio. Dungi puasa pola adok simbolis. Isi songon na suguru hana. Ayang ko na maha kuasa do Tuhanon. Itong dihapus sonnya didilek niyan simbolison syatanoon ni naibana. Ay na subuh do dimusnahkan Tuhani simbolis yan purtibion. Ima rupane suku-sukunna. Jadi hodok alus songonon. Danga dong nasutar patu pada bata. Jangankan menghapus simbolis, menghapus sope boido. Ni kerupane. Alai taringot tu simbolis, tak soal hangus menghanguskan. Mololomoro hani Tuhani boido satu kinon, hapus sonon nai siatanoon. Alai tang disi nuaing masalah na, tang disi persoalan na. Molo sadar hita, di sada sisi, macai kok do kehadiran ni simbolisi di portibior di tano. Buasa tadok songoni dengan adanya simbolis paling tidak adok tolu hal nanaing dohononna. Gabe taboto kualitas ni hapor siauta. Gabe taboto angguna salilingo saya tapikir do hita naung uboto hatani debata. Apa nakin natajahai di boto simbolisi do nang ayat-ayati. Jadi marhite-hite kehadiran ni simboliso rupani gabe taboto kualitas ni hapor siauta. Gabe taboto nunga olat ni dia panadota di Tuhani. Ay sutung do natadda-tadda Soekarno ate. Yesoi alang-alang ditadda dohota kana asing. Napatulukon nunga olat ni dia pakapor siauta di Tuhani. Jadi Tuhani do adong simbolisi pangujunani gabe taboto rupani kualitas ni hapor siauta gabe taboto panadota ola ni dia di Tuhani ola ni dia pakapor siauta di ibana. Dus songo sahiti ate aibui dodak taboto anon hina arga ni hahi pason molodak ya marsahit. Aina subuh wenu ni Tuhani dangadong na marsahit dangadong na hacita bui. Alai asa taboto rupani hacit ni na hacit tabu ni na hipas adong masahit arganai hape hahipasonon denit tado dei dunwai sedia do taboto na tonggi on molodakya tadai napaet sedia do taboto na botar molodakya tabereng rupani warna na lain. Habo kadongan sahapor siaon, akhirna dak tolap simbolisi mangujuni Yesus. Lapatan na talu do simbolisi maraloho Yesus. Mula balging do ibana dangadong hasilna. Sukun-sukunna buasa bui songone. Buasa bui monang Yesusi. Sebalikna buasa bui talu simbolisi. Hape jol manuaingon akamang dohot tamuinang so diujuni simbolis dope nunga tarujus sadiri bana. Soro dope simbolis nunga parjuli bana simbolison. Alani gabe muruk nama simbolisi tutuhan. Didok ay dangadong be ulaun nami nga diambil ali jolmay ay nga simbolisan na sida siya kami gabe ninna simbolisi rupani malapor ibana tu Tuhani. Akamang dohot tamuinang saunari taida majo ahadu tutu kiatna obahem monang Jesusi maralohon simbolisi. Taparrohaho jomuse turpuki. Taida madisi macetakas. Jadi setiap adong pangujunan sian simbolisi selalu do di counter Yesus marhite hatani debata. Molo na tutudo ho anak ni debata baim maju betuon gabe roti dain na do artina selalu di counter tu hatai dialo tu hatai marhite hata natar surat di bukwi berekita mada dungi di dapoton si pangujuni imay bananin nama
molo na tutuho anak di debata dokom ma batuon gabi si panganon. Dungi Roma Jesus madok, alay ninna mga lusi, nanido ni suratido. Nanido ni suratido, apalah holan si panganon hanguluan ni jolma, tung nasa hata ni debatado, naro sian ibana. Dungi dituguyo sibolis ibana, tu huta nabadiay pangujunan na padualiho nate di pajongjong may ibana tu atas bagas joroi dunginin na mamado ibana molo anak ni debataho tibukom madirim tutoro adidok suratido inna sibolisi didok surati berarti diboto ibana do natar surat di bibeli dohonon na do akasuru-suruan na manangan nangako asau nang tertuk-tuk patmu tu batu. Dungiro Jesus makonter, dunginin na Jesus mamado ibana, doon didok surati. Dang jadi ujunamu Tuhan debata. Dungi diulahi Jesus manugihon, diulahi sibolisi manugion ibana tupus suni dulu natibo situtu. Dipatuduhom matu ibana nasahara jauh na di portibion, rodi hasangapon na, dunginin na mamado ibana. Saluhut nai hulehot do tuho molo oloho marsoba tuau. Dungi dido Jesus mamado ibana. Laho maneho bolis ai didok suratido. Jadi sekali lagi ada tertulis didok suratido inna. Maksudnya hatani debata madok sono Tuhan debatam do sioluamu sasada sado si oluanmu. Jadi bahasa boy monang Jesus maraloho sibolisi selalu hatani debata dibain rupani mengunci setiap pangujunani. Di sido kunci kemenangan di Yesus maralohon si pangujuni ini. Setiap serangan dilawan dengan firman Tuhan. Lapatan ni akamang do taminang bohali diri marhiti hatani debata. Unang pangasaho pikiramu. Unang pangasahon gugum, unang pangasahon malom-malom, pangasahon matuhani, pangasahon ma hatani debata. Ido asa dido di Efesus onom ayat 10 sahatu ayat 20 lebih tumakas di ayat 10 sada dohot ayat 10 itu solukon hamuma pahian sijata nasiat debata asa taralo hamu uti-utian ne sibolisi. Di ayat 10 itu didok disi jakon hamu manang tahuluk haluaon dohot podang nitodi ima hatani debata. Jadi sadar dohita, ikut sadar dohita, toktong dohita di bagasan pangujunan, ditiki diinganan, dangadong naliasya pangujunan. Alai boy dohita marhamonangan, molo tapangasahon hatani debata. Jalai ko mangulu hita di bagasan hatani debata. Molodang hita do korban na parjulo. Alani akabang do taminang aloma si pangujuni marhite hatani debata. Amen martangyang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami paurato mai jala suatu di bagasan rohanami bi asa di perbuyon hatami perbuena denggan perbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami Tuhan. Amin.